Voici qu'apparut la perdrix. Elle sortait de son nid et en était toute ivre. Elle était gaie et gracieuse, maquillée avec soin par le grand peintre de l'univers. Le bec vermeil et le plumage chamarré, ses yeux étaient remplis de ses larmes de sang. Elle se mit à parler d'elle, gaie et charmante. Je suis toujours en quête dans les mines et les carrières, car je cherche partout de belles pierreries. J'erre par monts et par vaux en quête de joyaux. Mon cœur brûle du feu de l'amour pour les pierres, et ce feu suffit à mon bonheur. Lorsque ces flammes montent au tréfonds de mon être, les pierres que j'ai mangées se transforment en sang. As-tu jamais vu feu si puissant qu'il transforme les pierres en sang? Je suis attachée à ma montagne qui regorge de pierres. Elle en est le palais, et le règne des pierres n'aura pas de fin. Rien d'autre ne m'intéresse. Le chemin vers Simorgh est bien trop difficile. Tes excuses sont vaines, lui répondit la huppe. Ton bec et tes pattes ont couleur de ton sang. Tu restes retenu en arrière pour des pierres. Mais qu'est-ce donc qu'une pierre sans couleur? Une pierre n'est que pierre, et te voilà prisonnière des couleurs et des pierres. Et la huppe conta cette histoire. Aucun joyau jamais n'était aussi beau ni aussi pur et précieux que la pierre qui ornait l'anneau du roi Salomon. Elle était si petite, mais reconnue précieuse, et faisait cependant la renommée du roi. Salomon la prit pour son sceau, et son règne s'étendit sur la terre tout entière. Contemplant l'étendue de son empire sans fin, il comprit cependant qu'il tenait sa puissance d'un joyau serti sur sa bague. Mon règne tout entier repose sur une pierre infime. Et qu'ai-je donc à faire d'un royaume reposant sur une pierre dans ce monde ou dans l'autre? Ô Seigneur, pria-t-il dans sa grande sagesse, n'accorde plume jamais à quiconque un tel royaume. Je ne veux à présent que tisser des paniers. Bien que ce joyau fît de Salomon un grand roi, elle fut pour lui aussi un obstacle sur la voie, car c'est elle qui le fit rejoindre l'Éden 500 ans plus tard que les autres prophètes. Songe donc, pauvre égaré que tu es, à ce que ce roi perdit pour un joyau. Cesse donc de te perdre pour une poignée de pierres. Cherche l'âme de l'âme, et pour elle seule, perds ton âme. Ce fut au tour du Homais de parler. Il se plaça entre eux et le soleil afin de n'apparaître que sous la forme d'un ombre. Ô oiseaux de la terre et de la mer, je ne suis pas comme vous, un oiseau ordinaire. J'ai toujours agi avec dignité et ne puis avec les autres me mélanger. Je suis bien au-delà de vos problèmes d'ego. Quiconque sur qui j'étends mon ombre, je le fais roi. Je ne m'occupe pas des âmes misérables et pourtant tous rêvent de s'abriter à l'ombre de mes ailes. Comment l'altière Simorgh pourrait-elle être mon amie? Je veux me contenter d'être faiseur de rois. La huppe lui répondit, tu es bien orgueilleux. Range donc un peu ton ombre, cesse ce ridicule. Là, il ne s'agit pas de faire des rois. Tu ressembles à un chien occupé à son os. Il te vaudrait mieux de ne plus faire des rois et de te défaire plutôt de cet os que tu ronges. Admettons, d'accord, que tous les grands souverains de ce monde aient vu naître leur gloire à l'ombre de tes ailes. Ceux-là même, quand viendra l'heure du jugement, ne seront plus des rois, mais seront des jugés. Hélas,
c'est ton ombre, diront-ils. Ne les avez touchés et élevés un jour au rang des rois qui jugent. Ils n'auraient pas connu la douleur de retomber. Et elle dit, il était une fois, dit-on, mais cela fait si longtemps que seuls nos aïeux, le ciel et la terre, en sont témoins. Un homme pieux qui rêva du roi Mahmoud, le sultan de Gaza. Ô roi au destin glorieux, lui dit-il, quel sera ton destin dans le monde éternel? Cesse donc de me torturer, lui dit le roi. Je me croyais sultan, mais ce n'était qu'une illusion. Me voici près de la mort, et je meurs comme tous. Seul est roi le créateur du monde. Maintenant que je vois ma faiblesse, j'ai honte quand on m'appelle roi. Appelle-moi errant. Il y a déjà un roi unique et digne de l'être. Que j'eusse été heureux d'être sur cette terre un malheureux. Éloigne-toi de moi, je ne suis plus rien, et si j'ai passé mon règne à ordonner sans recevoir d'ordre, me voici à présent tenu de rendre compte du moindre de mes actes. Ah, qu'elles se dessèchent les ailes du Homé, qui un jour étendant sur moi son ombre fit de moi un roi. C'est passé, moi t'as passé. Yoba, mon petit coup de pied, me tombait là.